Rapi soti tennu. Aja na soti katennu, Bapak Haji. Sala-salangan. Olo setengah lopo. Nah, olo setengah lopo. Kene. Joka tennu, puasa mani na senapa ku soti kanya nyolong soti kafa sala-salangan mani tennu. Waduh, itu, waduh, biasa. Mana? Mana? Kasih. Aja, nak, aja. Aja tuh. Boleh salo jampu, kada ka anu lamo, Pak. Buaya kemarin. Engka moto mojo kemana? Iya, deto nako tu, napuji tae. Iya tu mo tengnga-tengnga. Nah. Biccu ni tu. Mappe goji, wappitang anu kudu memang. Oh, ini juga. Ya. Iya, mati nasi. Aja na masuk tiko tu loko apa? Oh, tetap. Eh? Zaman-zaman aku ndek tu. Aja, ha? Zaman ni bulan aja. Itu bang. Oh, ini nasu. Nah, kata tu rame dua. Nen nanti to jabi ro. Wih. Kenapa nama to jate kro? Oke. Hah? Pede ya tu. Orangnya. Woi, nagara mogo ni. Kata namu, aja sana mu, anu, yang mani we pala. Iya, dia nagala ro. Nagala itu melo, nagala melo. Apa itu? Anu, tettak ni. Au, kasih nama. Sampai jadi sena. Kah. Oh, sudah mani. Sudah. Rina. Langsung keluar minta nak tanre tu dengan. Denre, Pak. Pak Celal, Pak, sedih matukan ni, tolong matoja. Orang toja. Ya, ada ke sana, kota mereka. Iya, Dek, kita mau ada setuju. Enak apa tuh? Siapa, Le? Aku rono na, garu deh sedih, tejinco. Galung, ulang. Oh, todang. Oh, coy, dua jam petang. Menurut cerita Dewi, sama kita orang. Naka je nako dah, anu, mala, anu, mala, batang. Apa lo poda juga kau nala? Ke sini, kami loro tuh, Bapak, sate untuk sumber mana?